Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di kesempatan kali ini kami akan membahas bagaimana cara pemasangan konektor yang baik dan benar untuk mendapatkan redaman yang maksimal. Yang pertama, kita akan siapkan kabelnya itu tersendiri, konektor buaya, fiber clipper yang seperti ini. Dan yang ketiga, OPM untuk mengecek. Yang keempat, stripper. Yang kelima, PFL atau biasa disebut center fiber optik ya, bukan center biasa. Baiklah, langsung saja kita mulai ke proses pemasangan konektor. Kita pindahkan dulu, atau ini kita pakai yang lebih simple untuk mempraktekkan aja. Konektor kita pindahkan dulu, atau ini kita pakai yang lebih simple untuk mempraktekkan aja. Langsung saja kita, di sini sudah terpisah ya selingnya. Ini hanya core-nya. Ini kita kupas sampai kelihatan selingnya, sampai kelihatan core-nya, lihat core-nya. Kita kupas core-nya. Terlihat. Core-nya terlihat ya. Ini. Kita potong core-nya pakai fiber clipper. Sini disarankan membersihkan menggunakan alkohol ya, karena di sini alkoholnya habis, makanya kami tidak menggunakan, tapi disarankan ya. Seperti ini pas konektornya. Masukkan sampai mentok biar mendapat redaman yang maksimal. Dikunci, ini untuk pengunci core biar tak mudah terlepas. Kita coba center. Ini untuk membuktikan kalau kabel benar-benar dalam keadaan tidak terputus. Ini ya, kami pakai yang pendek hanya untuk mempraktekkan. Terlihat sinar. Ini satu seling, jadi mudah dibuka. Sudah terlihat cahayanya, berarti ini dalam keadaan tidak terputus atau bagus.
Seperti biasa, kita kupas dulu core-nya. Sekali lagi, di sini dianjurkan membersihkan menggunakan alkohol. Tapi di sini kami tidak ada alkohol, makanya kami tidak menggunakan. Cahaya tembus menunjukkan kabel dalam keadaan baik. Kami senter dari sini. Kita pasang titik kedua seperti biasa. Masukkan sampai mentok. Ini harus ekstra hati-hati karena rentan patah. Kita coba senter satu kali lagi. Bisa tembus konektor atau tidak? Bagus, kita akan coba redamannya. Di sini untuk redaman kita perlukan HTB. Kita cari dulu HTB-nya. Yang A ya. Adaptornya tidak di sini. Netlink 3100. Kita tes redamannya menggunakan OPM. Di sini dia mendapatkan redaman yang cukup baik, min 4,27 dBm, cukup bagus. Min 4,30